Obu khatang asuk nono khatang Omo kotang asuk nono mangsa Nung bai tongkhe ani khapang Sranggai ang bo phayo Nung bai tongkhe ani khapang Sranggai ang bo phayo Mokol bai nono ang nogo Khabai nono ang hamjago Hamjang mari sidi ho Nung warik sak maro Nini mokol philik maro Tamasuk asuk naithok Tamasuk naithok nung ba Khaki phili faisidi ho Khaki phili faisidi O jadai nono karai tonggai maya Ang bai khula sa nung chal kheno Tong nani ani le tu kha